Kita kembali lagi tontonan ini Pak Puji. Karena tadi misi gagal. Bocor Pak Puji, mana nak? Tonton. Iya sini Pak Puji, bukan lu di oncum ini, oncum tidak main dah. Di pulau, tidak pen. Bagaimana nih Ion itu? Ada di dapur gancu, jangan sampai lepas. Tahan. Waduh, ini besar sekali ikannya ini. Ya, lihat. Gile, gile. Sampai ya lepas. Ini kakaknya ini. Inilah ini. Awas. Ini ikan ini. Ini ikan besar. Waduh, besar sekali. Waduh. Lagi mo niyo? Ada. Apa itu? Digosek. Mana boleh ini? Ya, biar sisiknya rontok semua itu. Halo iki pasang iki. Loh. Iki regane iki 500.000 per kilo nih. Sampai di bawah. Bentar lagi saya mau mancing juga ini. Tunggu ya. Ya. Ini aku mancing berburu. Rawena. Pegang. Oh, aku pegang sana terus saya ya. Tuh.